Tick. Now give it up for Solid! Uyabengezela ntombi. Ho ho. Ndivuka ekuseni oyinto yokuqala engqondweni yam andifuni omunye umuntu dala ndifuna wena wedwa xana ndikhangela nondithanda monwabisa intliziyo yam ikhanda liyazula baby ngoba ndifuna wena. Uyabengezela ntombi. Oh, ndicela ukuchoma ngokwami ubuhle bakho. Uyabengezela ntombi. Ndicela ukuchoma ngokwami ubuhle bakho. Babamba kwam dik, usondeze kum dik, ncomeko kwam angeke afana nawe nuka wam. Could have been the worst of situations, but you brought me grace. Soon as I open up my eyes, I see your pretty face. I see it in your eyes, I see it each and every day. The reasons that you love us is one that one man can pay. Hey, you the best. Hey, you the best, Baningo, my baby. I chose you from the rest. Uyabengezela ntombi. Oh, ndicela ukuchoma ngokwami ubuhle bakho, yeah. Uyabengezela ntombi. Ndicela ukuchoma ngokwami ubuhle bakho. Nomalanga ntombazana ntombazana ke ubuhle bakho bungigijimisa ikhanda andisakwazi ngisho ukulala. I am so obsessed with you. Ukhanya ngathi phuma ilanga lesibini emini elinye limile futhi nawe umilile chisabe ntombazana ey nomalanga ey baby hello. Uyabengezela ntombi. Oh, ndicela ukuncoma ngokwami ubuhle bakho. Uyabengezela ntombi. Oh, ndicela ukuncoma ngokwami ubuhle bakho. Uyabengezela ntombi. Oh my, did you hear that change of key? Yes. And I wonder who they were singing to, Chanel. Because I'm thinking, is it me that's singing to, or is it just the audience? I don't know. I'm just tabangering.